Ok, hnub no ces yog hnub thib ob lawm na, hnub no lawv tuaj sib tw khaub ncaws na. Coob tiag tiag los. Hnub no hnub thib ob lawm na, peb rov qab los saib Alamo tag ces peb rov qab los tom qhov chaw lawv pov pob na. Hnub no neeg yeej coob kawg thiab os, tab sis tsis npaum nag hmo na. Pab ntawm pab crew. No pub pem no yog lub stand nyob outside. Lawv kuj pom pob haib kawg nkaus li na, lom zem kawg. Ok, tsam no ces peb los txog qhov lawv cook lawm na, los nrhiav zaub nrhiav mov noj na. Los yuav no yog li. Tsis es yus nrhiav kom tau lub yus nyiam nyiam ces yus mam mus yuav ne. Peb yuav mus noj qhaub poob na. Pab no noj qhaub poob, noj qhaub poob noj fawm. Ua kuv nws yog tus paub na, nag hmo sib qhia ntawd xwb es mas nws mus saib peb puas tau noj. Nag hmo peb noj ib lub ces lawv tias kom rov qab los nrhiav lub ntawd no ces mam mus saib. Ces lub nplooj xiav xiab puag pem os. Tsam no ces peb yuav tau qhaub poob noj peb noj na. Koj saib nqa pas qhaub nqaij no ntau ntau tshaj plaws tuaj, lawv tuaj los voos tsev no no, lawv ces lawv npaj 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 ces tsam no ces yus yog tus nqa rau lawv, lawv mus ua zoo nkauj ces yus yog tus nqa. Tsam cov no peb leeg teeg qhaub poob os peb tsw qab tiag tiag. Tas nyob no, tas nyob no na. Tag kiag txaj txaj muag ces tsis thaij tag kiag kiag li no. Tais Mim yog tus tsis txaj muag kiag, Tais Mim thiaj li noj ntau. Ho txiv hluas ces tab tom qhib mov no noj, peb cov no, ib co no qab qab, ho kuv tais tseem nyob pem no na. Tsam no ces pab no ces sab tas mas xwb na, los tag ces sab sab zaum li cas los muaj. Koj seb los txuj lug xwb. Tsam no ces twb yog ntshe, Tais Mim tsam no puas tsawg moos na? Tsam no ntshe puas tsawg moos? Tsam no ces tsis paub tias muaj tsis tuaj tab sis tsam no ces twb tsaus tsaus ntuj na. Tsam no yog 3 moos 40 no tab sis neeg coob tshaj, neeg tsis yog coob os, neeg tsawg. Hnub no ces yeej muaj neeg thiab tab sis tsis muaj coob npaum li nag hmo. Ces qhov no ces lawv muag khoom no tod. Ces peb yuav rov qab mus, cov pab no, cov pab no nkaus nkaus xwb. Puas lom zem os? Lom zem heev los? Lom zem heev, tab sis no li no xwb yom. Yog lom zem lom zem no li no. Ob no ces kauv pam, cov me nyuam ntxhais no ces hnav haib haib tab sis mas hnav tshuaj loj tas mas thiab hnav pam vov. Are you tired today, Malai? You sure? Are you tired today, Mama? Yeah, very tired. What happened? Ua, nej sab dhau. Ntawm no haj yam sab. Ntawm no haj yam sab. Lawv thaij lub no. Ok, peb twb yuav mus tsev tsam no. Peb twb yuav mus tsev.